Балаҕан ыйа тоҕо итинник ааттаммытай? Дьон барыта кыстыгар кэлэн олоҕун туойун булунар кэмэ. Балаҕан иһинээҕи түбүк үгэнэ. Оттон таска хотону сыбааһын, оттук маһы бэлэмнээһин, тэлгэһэни, далы, хаһааны сөргүтүү. Маны барытын балаҕан турар сиригэр кыстыкка кэлэн баран оҥороллор. Ити иһин балаҕан ыйа дэнэр. Өссө бу ый бэһинньи диэн ааттаах. Ол аата бэһис ый. Уостубат үйэлэр уораннаах улаҕаларыгар сааскы, сайыҥҥы ыйдары дьыл уонна олох-дьаһах хаамыытын көрөн маннык ааттаабыт эбиттэр. Кулун тутар, муус устар, бэс ыйа, от ыйа, атырдьах ыйа. Лоп курдук алта ый. Күн уота күлэр оонньуур бириэмэтэ. Онон өбүгэлэрбит сааһы, сайыны сылаас, ичигэс диэн суолтаҕа Саҥа дьыл диэбиттэрэ. Оттон күһүнү, кыһыны эргэ дьыл быһыытынан ааҕыллар уонна ити ыйдарын ахсаан аатынан бэлиэтээбиттэр. Бэһинньи бэһис, алтынньы алтыс, сэтинньи сэттис, ахсынньы ахсыс, тохсунньу тохсус, олунньу онус, уон түмүктүүр сыппара. Билигин туһанар халандаарбытыгар баар декабрь ый тылбааһа онус диэн. Онон Саҥа дьыл январьтан ааҕыллар. Оттон бу биһиги өбүгэлэрбит халандаардарыгар сөп түбэспэт. Биһиэнэ икки ый хойутаан иһэр буолан, кулун тутартан саҕаланар. Балаҕан ыйа Улуу Суорун кэлиитэ төгүрүк сыл иккис кэрдиитин саҕаланыыта буолар. Күһүөрү сайын бүтэн эрэр. Быйыл балаҕан ыйын 24-25 чыһылатыгар күһүҥҥү күн тэҥнэһиитэ буолуоҕа. Онтон ыла күн уотун сыралҕаны сүтэн көннөрү, ыраахтан кыыһар сырдык уокка кубулуйуоҕа. Кыһыл буолуур аттаах, кыһыл талах кымньыылаах күһүн эбэ хотун кэлэр. Сылаас кэм, саас, сайын бүтэн, тоҥор, тымныы хоҥхоччохтоох, улахан тымныы уллуктаах, суомах тымныы сотолоох эргэ дьыл, күһүн, кыһын хонуктара ааҕыллан бараллар. Күн тэйиитин дьыл оҕуһа Телец диэн үргэл сиргэ чугаһааһынын бэлиэтээн, былыр хаһан эрэ Тэйилгэ диэн ааттаах анал туом толорулла сылдьыбыт сибикилээх. Маны өссө абааһы ыһыаҕынан билинэбит. Бу уустук тэрээһиннээх туом эбит, эриэн ынаҕы муоһуттан булгу сөрөөн түһэрээт, түөһүн хайытан сүрэҕин хостууллара уонна халлаан диэки күөрэччи көтөҕөллөрө. Туох эбитэ буолла, ол эрээри биһиги өбүгэлэрбит сүөһүнү толукка туттар ньымалара Африкаҕа зулустарга, Индияҕа туодаларга туһанылларын учуонай Грязнов бэлиэтээбитэ уонна сахалардыын майгыннаһалларын ыйбыта. Маны таһынан балаҕан ыйын биир сүрүн уратыта Улуу Суорун кэлиитэ буолар. Кинини уот идэ таҥаратынан билинэбит. Ордук ойууннарга, уустарга, тыл илбиһин туппуттарга сыһыаннаах. Улуу Суорун суолтата анала үрдүк. Ону сорохтор суор куһаҕан көтөр туох да үчүгэйи оҥорбот диэн аньыыргыыллар, куттаналлар. Толунньаны тоҥсуйар айылҕа билиҥҥи көтөрүгэр дьүөрэлииллэр. Ити улахан алҕаһааһын. Ханнык баҕарар киһи үксүгэр кыайан ситэ өйдөөбөт өйдөбүллэриттэн чаҕыйа быһыытыйар үгэстээх. Саха биллиилээх этнограба Гаврил Васильевич Ксенофонтов «Легенды и рассказы о шаманах у якутов», бурят Тунгусов диэн 1928 сыллаахха научнай үлэтигэр бу курдук суруйбута. Суор Улуу Тойон уолунан ааҕыллар. Былыр киниэхэ таҥара курдук сүгүрүйэллэрэ. Суору өлөрбүт киһини хабардык дьарыйаллара. Өлө сытар суорга саха киһитэ таба түбэстэҕинэ хайаан да мас үрдүк лабаатыгар ылан ууруохтааҕа. Суор тоҥон өлөн эрэр өбүгэтигэр хататы уонна чокууру аҕалар. Хотугу сахалар үһүйээннэринэн суор суолга иитиллибит айалары эһэн киһини быыһыыр. Көрөргүт курдук, суор буолан көстөр улуутуйар улуу суорун дьиҥнээҕэ итинник. Бу олус былыргы итэҕэл. Улуу суоруну кытта сибээстээн өссө өбүгэни өйдөөһүн туома толоруллар. Ханнык баҕарар киһи бэйэтин өбүгэтин билбэт, санаан ааспат буоллаҕына ыыра кылгыыр, ычата кыччыыр диэн ох тыл бары норуокка баар. Бу мээнэҕэ этиллибэтэх этии. Ити иһин бары омук дьоно өлбүттэри кэриэстиир күннээхтэр. Ол араас сиргэ тус-туһунаннык баран, сахаларга күһүҥҥү күн тэҥнэһиитигэр эргэ дьылга үктэниигэ оҥоһуллуон сөп дэнэр айыы үөрэҕэр.